Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekilas info, Sabtu 27 Juli 2024. Sekitar pukul 6.20 WIB, tim rescue damkar Matlotim melakukan giat operasi mengeluarkan anjing dari dalam sumur yang berlokasi di Pancur Bermi, Selong Lombok Timur. Merespon laporan dari warga bahawa ada seekor anjing jatuh dalam sumur, sedangkan sumur tersebut masih digunakan oleh pemilik rumah untuk kebutuhan rumah tangga. Operasi tersebut berjalan dengan aman, lancar dan terkendali. Demikian sekilas info. Tetap waspada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Yudha Brahma Jaya. Pantang pulang sebelum api padam walaupun nyawa taruhannya.